Республикӕйы скъолаты ахуырадон фарстатыл ӕрдзырдтой ӕппӕтдунеон наукон-практикон конференцийы. Сарӕзтой йӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты наукон чиныгдоны. Ӕмбырды сӕйраг хъуыды – иумӕйаг ӕмгуыстад, ахуырады хӕрзхъӕддзинад, зондамонджыты фӕлтӕрддзинадыл бакусын. Мадзалы архайдтой ахуыргӕнджытӕ, студенттӕ, скъолаты разамонджытӕ ӕмӕ психологтӕ. Уыдонӕй бирӕтӕ бацӕттӕ кодтой докладтӕ, уымӕй уӕлдай ма дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ. Конференцимӕ ма сӕмбӕлдысты Абхази, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Мӕскуыйӕ уазджытӕ. Уымӕ гӕсгӕ ацы конференци тынг хорз уыдзӕн ӕмӕ ратдзӕн хорз ног, ног тых ратдзӕн адӕмӕн, ног зонд ратдзӕн, ног методикӕтӕ, ног цы хъӕуы ӕртӕккӕ скъолаты ӕмӕ ног ахуыргӕнджыты куыд кусын хъӕуы, уыдон, уыдон радзурдзыстӕм ӕмӕ кӕрӕдзийӕн байамондзыстӕм, куыд хуыздӕр у, уый.